Nagtulag ta idi anaimbag. Intad ko amin nakasapulam. Amo kakagura na Rumar. Tsakon may ipturan da ito ay. Ni Mikay lalang nga gayam ko ti makatulog Ambisyosa ka kakit di. Saan mo akayat ni Gillier? Kaputan ako rapay? Pangasim tay kasar na Rumar. Diyak kayat tiyaga nakabalasang. Nasaysayat lang na matayak. Kaya't nakakonsensyahan. Agpanunot ka. Saan kan tumatlaan na ragsak ura ikasar ka? Ako ambisyosa ak. Nang di mo ko maginundawan ti pan nakabartek ko. Saan na napasamak ti kastoy? Jack naruam amasong-basong bata. Saan mo kinabaalan nga naramid kini Mikaela? Siyak tinangaramidam. Kasta kayo kidya lalaki. Itatanalpasan na kon. Kaya't na kabaybayan? Saan ka nga'y ayatan? Ni Mikaela ti kayat ko nga'y kasar. Diyak kayat ti may babain Romar. Diyak kayat ti aganak abalasang. Agpakamatayang langan. Putmut ngun nakadi. Agpangasim, ikasar na ko ba? Agdin nata akas agasawa. Hangam saan tang agkasar. Maawatang. Tapnoan niya. Tigayim kung tumot lang, ti kasar mo. Awan ti bibiyang mo ditan. Agpili ka. Agdin nata akas agasawa. Ngam saan ka nga'y kasar? Wano, aganak ka abalasang. Nunay tati kay mo dingak. Awan pagpilyak. Sige, umanugot ak. Anyang aminad da ito'y anaaramid ko. Nasulisog at langkin ni Alena. Zakalpasan na. Mapilitan nak amang itakder iti dayon. Agungat ni mami at umawa bastardo ti anak mi. Agam jak maaklon amapukaw ko ni Mikaela. Di ba nagbuenas ang Gillier? Agam saan amabalin nga iso ti pagtungpalan ti nobya? Diyak namnamaan amaramid ni Romar da ito'y kanyak nanang. Ni pa'y Alena agayim ko, pinakasulisugan na. Nasingpet matitikunak ni Rumar. Gabapay nga yan na arabid na dayta. Sayang ti relasyon yo. Narukop iti sulisog ni Romar nanang. Inarapaap na ti kinapintas ti Alena. Ni Alena tinangipapasa na iti di nakabaalan nga aramidan kanyak. Kasanungal udaan anak ko. Saan ko akagura ni Alena nanang? Iso ti biktima. Kinasaritak ni Romar. Masapul nga ikasar na ti gayam ko. Ay, anya pa'y garod no kasta. Naisang sangayan ka agayam anak ko. Awan ti agbaliw nanang. Gayam kung tulat ta ni Alena. Ni Romar ti aking basol iti amin. Dahil ti platik manong, kukuhain ti sukli. Alina, si Kamay. Oh, nakapasyar ka man. Kumusta ka na? Imaya kidi iya lugar yun. Ngam ko na ni tatang mo, asaanan nga iya ti pagnanaadam. Manong Gillier? Puri ka. Masakit ka kadi, nalusyaw ka. Sige manong, panawan kan. Madlaw amalmalday ni Alina. Apa nga ta? Kan, kahit nakalikli ka nakasarita. Anya dati problema na. Bainak la kumangag parang kada kayo na napina. Kaputay bilang kayo nga inak. Ngam awan kas kakagayam ti anak yo. Ay, anya nga rohot Alina. Talaga akas tatibiyag. Saan kumarom para mapasama kada kami kin Mikaela daytoy? Ambisyosa kami nana. Tangay nakapasyar ka matlangan dito balay agsalud-sudak man kan ka. No saan mo lakit di atagidaksan? Adyat nagsaritaan nyo kan Rumar. Di na kayat nga ikasar nana. Agden na kami kanulaan kasagasawa ngam saan kami ngagkasar. Anya, Ti plano na siguro.
Ni Mikaela ti ikasar nanto ito sumangpat. Ay, sana mabalinti kasta. Di na kay kat pagrigpo na nadiyagayam. Saan lakit di nga manugot ti anak ko iti kasta mapasamak. Saan ka makapagulbot kanyak? Nagpulong ti katulong kanyak. Apay arim mo ka saan ka nagpakada kanyak. Ha? Sa dino tinapanam? Sinarong karak ni Nana Pina. Manipod din pa kamok, nga ganak to iti balayda. Saan ako na nagpakita itchay? Kaputada na pasamak kanyak itin. Kat, anya timpulong mo kinkana? Ada katipay lang masapong nga ilimod ko kini Nana Pina, Romar. Kasaunay ti sangit ti gayam ko anang istorya ti napasamak kang ninanang na. Nasakitan unay di gayam. Gustunan! Saan nakakonsensya? Day jayan ti maudi nga ipapanmo iti balayda. No di mo kahit ti masaktan. Naamam mo ka na singpat, Romar. Timapay nagbaliw ka mata na kastoy. Saan kan nga saludsod pay? Awanan ti gapo na asarong karam ni Nana Pina. Awan ti nagbaliw. Katdeta ti pagyaman na kadakwada kan Mikaela. Imbilang dak. Asaan na sa bali ti pamilyada. Imbilang nak ni Nana Pina akas tanak na. Iso ti pangibagaak. Kadagiti jak may turod nga ibagaak ni tatang. Tungpalan na. No di mo kayat ti masaktan. Saan atila at dangay pulpulong mo kin Nana Pina? Saan nakapadaksan kin kwa na? Pangaasim, Romar. Saan nak kumamat ngay pupo? Isumudlagam ngagsangsangit ni Alina iti. Jak naman day tamang pasamak, nana. Nasingpet ni Romar ti amok. Uray gayam kasano ti kasingpet ti may sa tao. Adda dagiti gundaway anarukop iti sulisog. Hay, masyanak ka dagi agayam. Ni Alina pa'y agayam na. Gab ti gayam kat gayam latta. Natano kagayem ni Mikaela. Nagsakripisyo. Uray kay papanan ti panagsagaban na. Dakdakkelan ti karbangan ni Alina kini Romar. Masikugan. Kat ti pakaasyak lang kini Alina. Saan akayat ni ikasar ni Romar? Anya? Agdenada kanulaang akas agasawa. Amok nga niya't pampanunutin ni Romar. Ngam saan amabali na mapasamak pa'y ani Mikaela ti ikasar nanto. Anya da ito yung namariklik na. Saan ko amalipatan ni Mikaela? Katkas lamang namnamak pailaan. Ngam, ure agdindinan dali na kan Romar. No awan ti panagahat ni Mikaela kanyak. Awan maramida ka. Mariripo ka naklakat nga rod. Narumbang awagak ni Mikaela. Winusaan. Amok nga agsagsagaba pailaan. Pudno ti ko na ni Nana Pina. Agpada ka nakakaasi da Mikaela kanalina ngagsagsagaba. Biktimada adwa. Naasilig matirik na kinalina. Masyanak. Uray sa sakitanak hindi mapasagid na. Anauman nga grigrigat. Nikilig ti umawag. Rumbang nata kasarita. Nasaan ba lang ti amin kanyag? Oray, nalpasan anak sakripisyo. Hello? Mikaela. Sapay ko nga, tasana ka makasinga. Kumusta ka? Amok ana ang mamon tinapasama kilya. Nasakit launay. Ay-ayat ni Romar. Ngam napatagmat kanyak ni Alena. Kat pinili kat sakripisyo. Naisang sangayan ka agayam, Mikaela. Ngam uray nagsakripisyo ak. Masaksakit anak. Makipagkrignak. Magipagrig ka. Mariknam ka diti sa asagsagaba kita. Amok. Sana makaanay ti panagayat ko amang liwliwa. Itinaldaangan na puso. Ngam oray ti panangawag ko lang kumaking ka. Timang palagaan di tariknam. Agyangan naklaunay kilya. Uray tiyak kabaalan asubadan ti panagayat mo kanya. Nagsina kami kini Romar. Ngam saan pa'y anamin pinsan anawaya-wayaan ti puso.
Mabainak lang ko mga agparang kada kayo nanapina. Agbababawi ak itinapasamak. Amo, anasakitan ka mo. Ay ayatak ni Mikaela. Nasa umlaon na tinagtungpalan ti relasyon mi. Naamiris ko ti dakkel abidot ko. Iti pan nakasulisog ko. Naamamo ka anasingpot kan responsable. Kasla ni mutla ang Mikaela ni Alena. Iso asur-suro mga ipatag ni Alena. Nanapina. Uray saan kayo pa nagkasar, agas sawa kayo ni ti imatang dagiti tao, at danton anak yo. Adamot basol ko'y tinapasamak manong kilyer. Nudyak ko may manugot nga ginom kami kini Romar. Saan ko man napasamak ti Kastyay? Daytoy ita ti magunggunak. Basol ko tinapasamak manong kilyer. Nudyak ko may manugot nga ginom kami kini Romar. Saan ko man napasamak ti Kastyay? Daytoy hindi maganap ko. Alina, saan kumarumbag? Saan kumarumbang na dyan parang salita ta? Ngam amok ka sa pulang, iti pangipagsaam ko iti marikrik na. Nakababain. Yung si kalaan kumanti nayat ko. Ha? Agdenden na kami agpaiso ni Romar. Yung sana ka naragsak. Masaksak kita anak. Gaputay parparik na nalata. Awan sir-serbikan ko ana. Nasingbat ni Romar, Alina. Masorsoran kan tumadlang na ito. Ni Romar, dibtengan. Gusto mo apoy na kiti mata na. Makapungpungtot. Amok asikat ikain inawag ni Alena Gilier. Ha? Ape asaan ka sumungbat? Mabutang ka kanyak? Ti ko na mga takot saan tangag kita. Saan nakamaliklikan, loko? Romar, gusto ko man. Ape na ko'y uyong kamatan. Ape ngay nawagam tayo dyan lalaki. Anya timpulong mo kinkwana? Awan ti dakas, iti panakisarita kinigilyer. Kasapurak lang ti pangipik sa akin ti marikrik na. Kapot na mabain ako na makisarita kini Mikael. Kaya't mo tadadaulak dito yung cellphone mo, ha? Di ka kumakayat na sumbatan nga lalabos kan. Awan kardo nga mangdadali ti cellphone ko. Natiggadak iti Hong Kong tingatang ko iti data. Talaga nalaing ka na sumungbat, ha? Apay, agselos ka kadimat la eh. Idinto ta sa anak mo't nga ibilang nga asawa. Natangsit ka, ha? Apay, asino ka iti panagkunam? Ha? Sige, agubag ka. Patayin na kamay payan iti sikog ko. Tap na mapnet kan. Nawayakan to na mangikasar ka ni Mikaela. Napakadaak ti sasangpot mo, Romar. Kunaknod na disgrasya, iti sango ti balay. At damas sapul a pagsaritaan tagilyer. No may panggap iti panagsarita may kinalay na. Pakawan na ko man. Malagip mo pa'y day di imbagag. Anapintas ni Alena. Ngam sikat nasulisog kini Alena. Saan mo apinalabas ti kuntaway mo? Asikat ipagtungpalan ti kinapintas na. Saan mo apinanunot ti kita arapapyo kini Mikaela? Insukat mo iti gayam na. Nalaing ka sumungbat. Naturad ka. Taad daak diti solaryo. May sak lang manalon. Ngam amok nonyit karbangak. Denggam ti bagag. Saan kami pa'y anagkasarkin ni Alena? Ang mga nukayat mo nga itakter ti dayaw na. Kat sikat ti maringan nga ama ti sikog na. Kunak man no masirip ka, Romar. Agpampanunot ka kadi. Tapnoan niya. Pampanunutem kadi, akayat pa'y ni Mikaela ti makikasarkin ka? Nagkarit ka, loko. Apay, kasarsaritam ka di tinobyak, ha? San mon anobya? Asawa mo ni Alina. Oresan kayo pa yan nagkasar. Tilang makunaking ka, Romar. Baknang kaman. Ngam amok ti karbangan ken kalintagak.
Saan na nakaibtor ni Guillermo Micaela. Nakita nga may nanapan ni Romar edi balay da, kat inistorya na kanyak tinagsaritaan da. Iawan ang pa. Ang pagbabawi at tapay na inayat ko ni Romar nanang. Mas daawak nga raw di tinagbaliwan ti uga alin Sa bagay, bunga nga tati sakit tinakam na itinagtungpalan ti relasyon niyo. Paso na maglaang nanang. Namnamaan na pa'y nga ta, akayat ko ta'y pa'y kasar kang kuwana. Ala, bareng malawlawagan tumutla ti panunot na Rumbaglaan. Kakaasimot ni Alena. Karbangan na ti may patagkan agransa. Saan kiti ngagsagaba iti din na ni Romar? Ay, nagsaya at ano kastanto ti pagtungpaalan ti amin. Oh, nagsakit na ti tiyan ko. Agan-agak sa talagan. Nagsasarunod ti padagsakit na. Wawagak ni Romar ngam di nagsungsungbatan. Ti katulog na nga ti pagparayat. Manang tilay, tulugan na. Anay ko. Nagsakit ti tiyan ko. Asayatin na. Ay, di matla rumaran ti doktor iti delivery room. Amang tamtaming ka di Alena. Ad-adan ti danag ko. Nagsublimadan ti ama ni Alena iti chapel. Madanagan mo't una yun. Nanapina. Ni Romar. Di magas ti ama ni Alena ijay balay. Kat gaputa kayat ka umaamuan ti kasasaan ni Alena. Kat simburo takkan kuanan. Nagsarita kami kini Mami tay. Marigatan ka no ni Alena nga aganak. Iswa, maopera ka no. Ay, madanaganak. Tani, di matla rumaran ti doktor. Kasla anak ko ni Alena. Mabit lang barok sungbatak to'y awag ni Micaela. Ha? Ni Micaela? Hello, Micaela anak. Saan pa'y arimor ti doktor ang mga asikaso ka ni Alena? Marigatan nga aganak kat masapol ka no maoperar. Madanagan na kaon. Kaasimot ti gayam ko nana. Agad, anyati ko na ni Romar. Adamat dito Iyawat yun ti cellphone kin kuwana nanang. Kasaritak man. Sige. Ay, Romar. Kaya't nakakasarita ni Micaela. Oh, dahito iti cellphone. Ha? Sige, Nana. Kasaritak ni Micaela. Hello, Micaela. Itaman lang na makapagsarita ta. Mapilitan at makisaritakan ka. Kapumanlaang kin ni Alena. Anya, ti marikrik nam ita, ha? Micaela. Oh, apay asaan ka sumungbat? No at tatakas ang mapasamag kin ni Alena. Saan ka ang mapakawan? Ay, Romar. Ribuaran ti doktor. Ay, naad-adaman ti panagdandanag kon. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunu ngayon kami patangatang. Dahito ti plitik barok. Agyaman na kiti anos mo. Nay, tansapay lang ti sangpet yung manipod ospital, Nana. Oh, kumusta ti panaganak ni Alena? Ay, kastaon na ti danag ko nga magyamanak. Anyaman na nga asi ti Apo. Nakalasat ni Alena. At dada ni tinatalga da kasasaad iti anak na. Nasayat lao na kastahan, Nana. Ngam, saan ko pa nakasarita? Awan pa'y puot na itay pimanaw ak ospital. Ay uwan gayam, dagsarita da Romar kan Micaela. Anya? Imawag namin ni Micaela kanya kabayatan ti panaguray ko iti doktor. Kat kayat na ang makasarita ni Romar. Madanagan mo't ni Micaela, no anyat napasamak iti gayam na. Kahit ko ang makita ni Alena, ngam ang mga nutagidaksen ni Romar. Apay kumatagidaksen na. Awan mo't nagbalin a relasyon nyo kin Alena. Sige barok. Tani, awan pulos inanak. Makaturog ak itan, tanatalnan ti panunod ko. Apay ang masakit anak anamak.
Ti pa nagsarita da Romar kan Mikaela. Ay tagpailang ni Mikaela. Ngam oray na wayan. Maawatak no talaga adinak maayat. Inawagan ni Mikaela ti sigon akay na na. Gapukan ni Alina. Nagsaya atan agayam. Kita anak mutlatan. Kung nati doktor, nga agbayag kayo kin ni baby dito ospital. Nakapsot ka launay. Oh. Apay ngagsangsangit ka. Nasaysayhat la ko man, no natayak. Saan mo ko mga ibagaday ta? No natayak ko man, nawaya kayon kin Mikaela. Uri nagbaso na kitigayam ko. Namnamagan na patagkan ko anak ti anak ko, kat ibilang nantukas po ng anak na. Sige, agin anakan. Kinsan kang agpanunot iti dagas. Imawag ak, hindi ka itartaray da ka iti ospital, Alena. Agyaman na, tabaligi ti pan nakaoperam. Agyaman aklo na ikan kagayam. Uri nagbaso na kan ka. Saan mo apanunutan day ta? Akat, kaano arumor kayo kini baby? Tsak mo. Nakapsutak pailaan. Naimpagkit di na makasarsarita na. Yung bariknak. Kasla sa anak kung ngagbayag. Saan ka kumangat sa iti kasta, Alena? Anya ka diti marikrik na. Naragragsak ni Romar. Numatayak. Napilitan lang nagdana kami. Plano pa ikindi, makaruar kami niti ospital. Ijay lugar mi ti pagawidan mi ni anak ko. Agtulag kayo anasayaat, Alena. Waya-waya ang langan ni Romar. Sana bali na may babainak. Kapag ti kawat ti ama ni baby, itilit namin nga agina. Saan? Di mo panawan ni Romar. Gapuman laang iti anak yun. Sumandang ka nagsangit, baby. Patbat gan nakaunay ni mami. Uray sana taapat-pat gan ti amam. Pakawanan na. No sana gapu iti kinawan man ang nakam ko. Gapot ambisyosa. Saan ka kumana itao? Saksakit ang naklaunay ta may ramraman ka na anak ko. Anya ti kayta sa hunday. Apay dayta ang maleta. Naimbag na nakamakam na kami pailaan. Panawon na kan. Saan? Saan mo nga yadayo kanya Amo! ti anak ta? Saan kami anapatidkan ka? Isa panawan na kalaan. Saan ka pumanaw? Pangasin! Palugusan na kami kumatot no nawayakan. Tugos pangarigan ang katuluyan kayong matlangkin, Mikaela. Hintong dumakkel ti anak na. Ibagak to si Kate. Saan ka pumanaw ko na? Adya nga berdaran, madam! No saan na kang paigawin? Daran nak! Sige! Agumaga! Dirdiran ti bagig! Patayin na kon! Kasta ka diti kinadakas ti panagkitam kanya. Akabaalak ti pumatay? Awan ka diti riknak? Awan ka diti riknak kas matang ama? Amo ka bukod mula na pagragsakan tinapatigan ka! Naskin nga madayo kami ni tenak ko! Tap naman panagnagang magbiag ka ngawan kami! Gusto ng baby, sukal din ka nagsangit. No kailin mong to ti anak ta! Nawaya ka mang sarungkal kun kwa na! Panyalakit din dito ang nagtungpalan nyo kini Romar. Nasurok lang makabulan, nagdenden na kayo. Nanunot mo ka di ana imbag, dahito yung pangadeng mo. Ti anak mo latta kuman, tinangigapwam. Diyakon ka baalan pa'y nanapina. Ad-adalaan ang masakit anak. Kaya't ko pa'y ti agbiag ka po iti anak ko. Dangdang ran nakakadi ni Romar. Saan matkit di? Ngam nasaksakit ti na panangikaskaso kanyak. Iso ana sa isayat taangan ngayon ko ti waya-waya na. Taam mo. Ani Mikaela laan kay ayaten na. Adda pagrebengan ni Romar kada kayo iti anak mo. Da kayo ti pamilya na. Pangaasiyo na napina. Saan tayo napagsaritaan pa ni Romar?
Isumalagay man nakita kita agsapa, nana. Gamya ko nakasarita. Tapag isumutin na pumanaw tilugan na atrisikal. Yak amaw, nuan niya't nakapampanunutan na ng panaw kini Romar. Saan nakanumot adangdang ram? Adala kiti pagsaksakitan tinak na. Abangan ko no, maababak kit din tirik nana. Pinanawan da kano nga kina ni Romar, tapno may kan iti waya-waya. Kat mabalindan ti agsinubyan kan Mikaela. Kanya. Ngam panagkunak, saan na mapasamak data. Nalpasan ang nakadesisyon ti anak ko. Dandanin makalawas. Manipod impano ni Alena ti anak mi. Nasakit lang ni tinagam ko. Saan nang amo tiriknag? Akas may isang ama. May saak nga ama. Ama karik na iti iliw iti anak ko. Kaya't ko amarik na ti anak mi. Apat-pat gatlaunay. Manipod natpas ngay. Liniklikak ang mapasakitan tirik nana. Ang apay, nakadakdak sa kadilauna yan. Anya nga may nanday ito'y ang pasamag. Saan lang ani Mikaela tinapasakita, gan ni Alena. Ngumuray ti mismo, abagi. Saan ko maarumbong dito nga inaramid mo, Alena? Oray anya ti mapaspasamak. Masapol nga ibturam amin asaam. Basta saan mo kuma pinanawan ni Romar? Mikaela, Ti anak yu, ti pinanunot mo kuma. Isuwat at dangag sagaba. saan kami nagkasal kini Romar? Kan saan nak may ayatan? Ngam adda anak yu, Alena. Uray pa'y. Naskan away-away ak. Ta sikat ti kayat na. Sikat ti rom nga pilyan na. Imbisa da kami iti anak ko. Gaputa awatig as ipupuso day dya abintot. Saan to ang mapasamak day ta, Alen? Kaya't kung inton agsubli ak kita, naragsak kayo kini Romar. Romar, Saan nakadiapastrakan? Kahit kayo makita iti anak ta. Mailiwak law na yan. sige, dumanon ka. Kas na ko nakidi, nakalukat ti rin daw mi para iti anak ta. Agyaman naklaw na eh. Maturog ti anak ko. Kagapgapudak ng tata nga nagpari, iri di talon. Kimutong ka. Nakalinlinak na kita matan. Hindi ko mapailangan sumarong karak. Nagsakitak. Gapo iti kanayon ang panaginom ko. Di mo abusun tabagim. Ilalaon ta sa lunat mo. Agyaman na Alena. Kan adaman damagak. Anya dayta. Kaya't ko maamuan. Kaya't ko nga agtawad itingiwat mo. Ay ayatun nakati. San la amamin ano alumabas ti duatawan, Mikaela. Namwa kininanapin ha, asumangpit kagaya man. Kasladyak mauray ti do atawan kilyar. Kan kaskin karik kininanan. Jakon agsubli ti balasiw taaw. Naragsak lakit din ni nanang mo. Nabayag ngayon sa ganak ti bagi. Nagparta ka nagbaliw dali ti pasamak. Gadyak ni namnama. Gapu iti arapaap ko. Napukaw ko ti ayat ko. Oh. Apay nagsinnaay ka. Awan gayam. At akayat ko akidawan kan ka. Nadamag ko ngamin aging matang ka itilugan mo. Uwan, tapno san la atraktor ti paglugluganak. Minukuliglig. Yakmat mausa di sentro. Sa bali lang nagpaiso ti bumakbak na nga. Ha? O sige nga Rodan, amangan na makasingaa. Amang ano siya ti makasinga, ta siya ti mawag. Aywan gayam, nalipatak pa yan. Kapungat ay ti kaado ti pampananuta. O sige nga Roden. Kasta pa Bye. Ngapayakas to iti marikrek na.
kaslangan adda ti ili ko kini Mikaela. Dandani itan sumangpot ni Mikaela. Makumikom nga ta. Tadinan masangot ti umawag. Plano ka di agsubli di abroad kalpasan ti panagpaagas ko. Ngam, anyat na pasamak. Agyaman na. Tayo manugot ka matlang agsubli kayo kini baby dito balay. Alam, kaslada na unag apang panunutam. Malaglagip ko ni Mikaela. Dandanin sumangpot. Saan ka di atulagan niyo ti panagkasaryo? Pangaasim. Saan mo apasakit ang tirik na? Amo masaanan ang mapasamak dito. Mapasamak no kayat yo. Nakasagana kang pabusoy kas pangarigan. Saan ko akayat ngagsubang ta? Ad dapay adyak kayat ang masakitan ka. Adula amin, agin ko kunakakit di. Diyak ko man kayat ang may palagipay. Tanya pa'y tinamnama akin ni Mikaela. Nakaikad din ako. Ang kasla ni Alena ti saan ang makalipat. Ay, gapu iti sakit tinakan ko. Naginumag. Nakapating nga gayam iti kalsada. At damasabat ko alugan. Si kagayam ti dandani na kadinong parko, Gilyer. Ko, pasensya ka. Nakainumak kami. Naimaglangan na si Putak. Kastao na nervyos na Mikaela kinanapina. Mikaela, sorry. Apay namin nagmaneho ka anak kainom. Ang may amo na panunutan na ita. Agpasyar kayo to kini Alena ije balay. Ibagak to ko na. Sorry man na. Iliwag launay kan ka Alena. Arakupon ka ma. Ada dapat tiili ko kan ka. Agyaman ako na gayam. Saan ka nagbaliw? Gayem kalata. Uray anya ti mapaspasama. Agyaman kan ka Romar. Impasyar mo matlaang dagiti aginam. Gayem kayo nga kasawa. Pakawanan nakadagiti amin na basol ko. Agyaman ta ibilang nakpaila apagayam. Ada gayam iwagakan ka, gayam. Napilitan mo't lang ni Romar ang mga kasar kanyak. Naragsakak para kada kayo atwa. Sige, ituloy tagsarsarita nga gayam. Umalati wa kiti balay da Gilyer. Agkasahan da Romar kan Alena, Gilier. Inawis na kakadi ni Romar, iti may nakapinasyar. Wen, si kadad-ada nagsaritaan mi. Anya ti may panggap kanya. Kastao na iti panangitayaw na kingka. Ay, sinayang nakakano. Kastala ti biyag. Jakayat ang dagsangit. Naragsakak para kadakwada. Naisang sangayin kagayam. Nalabit nga damat bidot ko. Napatag ti arapaap kanya. Saan ka nagbidot? Kinuri siya. Sana ka nagbidot no apay ngaging kita. Ay, teng kapayla. Gilier. Napudno ka nga agayat. Ngum urayam anakasagan ak manet nga agayat. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.